Oké, oké. Dé jero oké. Hah? Hah? Bahasa Inggris tuh. Bahasa Inggris. Jalan. Ya, ya, let's go. Kéngkén, misalnya. Ada. Gawat nih. Ada apa? Oh, iya, semawa. Oh, yo, yo, sing yo. Yo, sing yo. Sembawa. Duran Sembawa. Duran Sembawa. Gitu, gé. Nah, misalnya. Ada. Yé. Kéngkén sing ngerti. Sing ngerti. Duran Kulon. Duran Kulon. Eh, kan mesti loh ya kan? Nah, ayo dah. Sini, sini, sini. Pada tumbén ngatur nak wong cepok. Ah. Sing kéngkén, sing kéngkén. Tawang asané. Nah. Hé. Ayo, nah, gampang. Asik, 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 asik. Kaset susun, kaset susun. Kaset awalnya. Kaset, oke, betul. Air. Air. Kaset, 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 kaset. Air. Hah? Air. Air. Lah. Lah. Dong hasil lima ya. Hasil. Hah? Hasil. Hasil. Sing sedemar. 50. 16. Coba takon ini jadi alit-alit itu nama. Dong hasil lima. Sing apa? Sing apa bisa dia? Bang, saya ngatur tak dua ini, Pak. Apa dulu? Sing, kamu. Ini kini aneh. Gue aja kan, Bang. Lah, belum. Saya apa kan orang? Orang. Itu, itu dulu. Eish. Jangan buat-buat dia. Dia nih. Anjing dong. Wah, disuruh. Gampang, gampang. Wah, tiang kan cecek. Ya. Minyak, Mercapanda. Mercapanda. Oh. Apa ini? Mapan bumi gubruk. Wadah. Eh, gerupuk. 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 Penyakit. Sing, sing kenempan. Ngunuhkan. Sing kenempan. Ngurang. Sing kenempan. Pas pang liu kenyal, Cak. Sing kenempan ngunduk. Ah. Aduh, demi lantas di Mercapanda. Anggap. Ya, bangké di mererot. Mererot. Ah, gitu tuh. Di semua. Bangké mererot. Dunia Iro. Suud kegang sepéda. Mat. Kuning kecarik kalih jukut. Mat. Sing hebat. Terus makelo itu mati. Wai mara mati. Tanpa gejala. Tanpa gejala. Tuniané tepuk mapakian pelung. Benyap begini. Jeg mapakian putih. Mangku. Sing nak magaé di PLN. Kena corona. Sing ada corona. Sing ada. Sing ada uluk-uluk ké. Jering, jering. Hah? Jering. Jering. Jering nih. Jering uluk-uluk ké. Sing, sing. Bumi sing dadi ngorahang. Jani bumi suba usak. Bumi. Da buin wuwuh neben usak. Kénkén patutné raga melestarikan nilai-nilai budaya né ada di Bali. Kéto kan? Bahwa né jani orahin alit-alité né banyak semangat. Kénkén carané melestarikan budaya. Mapan virus ini bagian dari pembunuhan karakter budaya iraga. Pembunuh. Pang sing ilang keyakinan iraga kepada Tuhan Yang Maha Esa. Pang ucuk sing Ida Betara. Kénkén carané tadi. Né bakal percaya, bin. Sajawaning Ida Betara. Siapa lagi? Bahasa Indonesia. Berkata dia. Muncuk-muncuk nih jin gitu. Mawinan jani alit-alit nyak betunduh ngelestariang budaya né ngulung. Ini kurang. Yén sing raga kal ngukuhang tetamian, lingsir-lingsir leluhur raga né suba liwat, nyén bakal urip. Siapa tuh? Di jin ku, sira malih, kéto nanti jin ku, di jin kéto. Yén raga percaya tekén Ida Sang Hyang Widhi, Ida Betara Jejeh, yén percaya tekén Ida Betara Betari ngadeg di malingga. Yén sing dadi jejeh. Sing dadi jejeh, asal suba raga jejeh. Tekén jejeh, aduh, jak kudiang. Ya kehilangan jejeh. Yén suba ganti deh sekeca. Magetung batu jak ubar. Mawinan jani mati sing ngidang ngengetin. Apa né ngidang ngengetin? Apa ngidang adi ngong? Né ngidang ngengetin adané. Yén suba raga ngelah adan luih, jeg jani beneh mati, ben 30 tiban nu ada nyatuang idupé. Patuh tekén semboyané. Harimau meninggalkan kulit. Kulit. Kubanding tuh. Harimau meninggalkan belang. Oh, belang. Manusia mati meninggalkan utang. Udah. Meninggalkan budi. Budi. Nama yang baik. Nah, nama yang baik. Mawinan jani. Nyén ada bani ka kéné mabunuh. Sing ada bani. Ya, sing ada. Da raga takut, kan? Jangan takut. Yakinkan diri. Ida Sang Hyang Widhi, penyakitnya sing ada. Ya, hilang penyakit. Nyeh kén penyakit. Nyeh raga kén penyakit. Nyeh raga tekén virus. Kéné raga jarak kén Ida Sang Hyang Widhi, bekas ring Ida Betara Betari, kemudian dia, ayo, saya kén Ida Sang Hyang Widhi, sing ada virus, virus itu apa? Apa virus itu? Virus itu yang alih kan itu apa? Jamur. Jamur. Jamur itu apa? Apa jamur itu? Jamur itu wong. Jamur wong. Wong, wong itu apa? Manusia. Nah, né ngranang ada kelawan sing ada penyakit virus itu manusané. Oh. Mawinan tenget Ida Sang Hyang Widhi, tenget Ida Betara, manusané ngranang. Iya, iya. Oh. Yén raga percaya kén Ida Sang Hyang Widhi, tenget. Iya. Yén raga percaya kén Ida Betara Betari, dia melinggih di dalem. Tenget, gitu. Tenget sing gitu. Mawinan percaya. Ugu guru temakaning mung saking satwa dakatika tuhu rawuh penyekan dadianing bener iwak sakedilingan ngamuk natar wiarta nadika betul. Kaya mara yang katusning biar kang kaya ketemu. Banyak. Ah, lontar itu sing lontar sing gitu. Terus raga percaya. Yén cukup percaya. Terus itu wong, wong itu jelema. Raga pedidi, ngéné jani narasi berbeda kan. Sing dadi kéné, sing dadi di pura. Oh, kéto Ida Betara sing kayun. nepuk gumi Bali to ajeng. Kéné jani raga kéné, benyah latig raga. Éné ngapa misah lantas. Kéné sekadi kéto, sekadi. Sedangkan tradisi pang Mawinan suatu saat Désa Pakraman Benu kal bisa sing dadi tengah. Apa gerangan? Apa mau ini? Oh, pulau dibatasi. Tunas ija Ida Betara dibatasi. Jumlah Ida Betara setunggal galung lapan kepercayaan Benu di Bali. Nah, ayo. Benehné yén ada merana, kedonang Ida Betara, anggon beneh. Meranané to nak percaya kén Ida Betara. Ida Betara. Jadi sing kéné beneh pang sing percaya kén Ida Betara. Man. Kéngkén ngiring sing dadi. Mapan kena virusnya. Ida Betara. Saya yakin Ida Betara sing sué bakal tan suéca dengan banyak-banyak aku bekas di sini. Iya, suba raga sumati. Suba raga sumati. Yakin. Joh, yo. Iya, gila. Nah. Belum jalan. Jadi, ini ngelanang ada gering. Ada ngelanang, ada gering, ada wapan pertemuan Ida Hyang Ida kelawan Ida Betara Ida. Pertemuan sama kali. Apa mawinan kéto? Dadi jak kita bakal bertemu, mapikayun bertemu. Tugas Ida Betara Siwa, mapan mirip salah kéngkén Ida Betara Ida. Ané malu kan. Kekutuk nanti Betara Ida. Tuh, ketemu aku dadi Durga Déwi. Yén kéngkén kadén iwah sing kecap. Nah, das Ida Betara Siwa dot ketemu dah. Dadi makayun bakal bertemu. Mapan suba mapawayangan Durga. Tan kawenang Ida Betara matemu. Aduh, mawinan pang nyidang matemu, ditu Ida Betara Siwa nunggal pikayun dadi Kala Ludra. Matemu Durga kelawan Kala Ludra, mawinan gerbang buluh dunia. Awinan pertemuan Ida, awinan jagat. Oh, jadi ling di pertemuan Ida itu metu. Apa adané anja-anja. Oh, tangan-tangan. Makejang. Yén sétan dedemit mamuluk, nih, ranang trilokané kaberebah. Saja deh, Tuhan. Kénkén carané jani. Nah, kénkén carané jani. Ida Sang Hyang Tri Semaya. Ida Sang Hyang Tri Semaya patut. Mapan sing Ida bakal nyumiang Ida Sang Hyang Kala Ludra. Nah, apa anggon? Nah, apa jani anggon? Cinta kelawan. Cinta kelawan, ané ngapang prasida. Undang Ida Somya. Somya. Mapan kesaktian, undang kesaktian sing Ida. Aduh, saya. Jani Ida Sang Hyang Tri Semaya ngigén wewalén. Mawinan di pura penting ada wewalén anggon nyumiang Ibu Kala Pangandi Déwa. Anggon pinaka dasar. Nah. Awinan segalané wali atau bila kali wewalén. Jadi yén di pura, jadi batas sing ada wewalén. Aduh, patuh iraga nepin Ida Sang Hyang Kala Ludra matemu kelawan Déwi Durga, Géyong. Janiné sejaba seni adat budaya ané bakal ngenyang. Pinaka ajeng. Oh, Sang Hyang Tri Semaya. Ida Sang Hyang Wisnu dadi. Nah, Ida Sang Hyang Wisnu. Pada mari Ida dadi telek. Ida Sang Hyang Brahma. Topéng bang Ida. Ida Sang Hyang Iswara. Barong Suari. Nah, yén apa pedalang? Dalang Samirana Ida Sang Hyang. Ida Sang Hyang Iswara. Iswara. Dalang. Saja. Né bakal kuat lara rogan Ida Déwi Durga. Déwi Durga. Aduh, aduh, aduh. Ida Durga jani. Nah, sebenarnya Ida kénkén Ida Durga, pang sida somya Ida Déwi. Saja, saja, adi. Yén sing kéto benyah. Bang Eka pesan. Oh, ini baru COVID-19, yang nempel ada COVID-20, ya kan? Ada. Sing ada. Oh, ada, vaksin yang gitu. Wah, jadi, saja, saja, saja. Oh, ini Ratu Sang Hyang Wisnu medal palungguh.